Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 29 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, maqmuiq-eu jeq gaqle gar ghaqler-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Miqyaer-euq Jarlif ardeuv-aq, oeqpov byan-eu jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq ghoeduq Miqyaer-or, ngar guiqlanq shar ngae narhaq laf. Shaqzanq ngaq-anr ciqtaeq le ngae, nawr cawba dzeur naeqlaf-euq mae. Nymq-mr ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr, ngaq-euq shardawq narhaq naeqlaf. Tsawrhaqzaq deuq armyan keuvni ngaq-anr ja bu-eu laer ghae te. Gardanr maqtsoeq ler-eu jeq-anr aqmyan keuvni nawmaf gaq-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq maeqnan armyan keuvni can-eu ghae te. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov geuf-awr, ngar kur-eu tersar-anr aqyawf narhaq mae laer nawmaf siq-awq. Guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer iqbax mr-eu jeq byaerdzae-awq. Yufzar-anr ciqcurni yuf ngae, garkawv heu-anr sharnoeq duq-awq. Tsaq-eu dawr-eu lawr-eu shaer-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, yawf-anr taef-aer nawmaf ghoe-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-anr ghawqshaq tiqpov hawgaq laf-awr, guiqlanq saeqlanq naeqlaf-awq laer, tsawrhaq ghawqmyani shar-eu mae. Dzaqlaf ghovcaer aqgaf jav uir za duidui le-eu baqdanae, yawfmaf laqkhaq caer-eu khoer-aq, nawq nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq laqkhaq caer-eu jeq maqtawq-a. Yufzar-anr ngar joe yufler ngae, sarlaevni yufkhav byov-eu ma. Ngaq-anr nuisar bifnya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer-or, nawr taef mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrhaq ghawqmyani aqsurghaq aqdui-anr yawmuiq aqgeu jeq maeqnaeq laf nmr laer aer-eu mae. Daqbir-euq dawq heudeuq-aq, iqnan aryamq lafkhoer aqgeu jeq-anr maqkaq, yawcawv jeq-aer hawmawr-eu jeq-anr toeqcae maeq gar dur-eu mae. Paftsuf hawngae maqaer, tiq-aer shir-anr hawngae maqaer, iqbax mr-eu, lavtanq lavnar-eu, mirkhanq garkawv, jeqgaf jeqka garkawv hawr-eu, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq deuq maqmuiq-eu jeq mr-eu garkawv yamawr-eu mae. Gar mr gar maqaer, irkanr jawr ngae maqaer, shaqdui dui-eu garkawv jav-eu myaq-awr, narhaq daev taq-euq mir-a. Yawmuiq jeq yagaq ni aqgeu paw ciqpyawr paq nga. Daqbir-aq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, aqyawf-euq shaqzanq-anr lavpyar naeq-awr, aqyawf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer jawr paw aqyawf ciqpyawr-eu mae. Tiqkhaeq tiq yamq gharduq taef-aer muiq-eu jeq-anr noeqtmq-eu navmaqtser, maqtsaevler nya-eu Miqyaer ghaq biflaf-eu jeq-anr aqyawf ghoe-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-anr ghawqshaq hawgaq laf-awq. Khoer baqdanae mirtsaq shiqshaq jir-anr taf-eu bawle zale-eu jeq hawr-eu, mrdov shardov laf nya-eu jeq navmaqtser, muiq-eu nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-anr za-eu mae. Daqbir yawdaef daef-eu lafkhoer, aqyawf sanqpaq maqkeuvler minav-aer, hawr-eu sanqpaq keuvler ghaq ngae khawf, aqyawf-anr ciqtanq ciqtuv-eu jeq tiqjawr-iq maqtsaevler-a. Aerkhawf, arsaq saqlar ngaejawr, yufzar-anr coqyuf ngae, sarlaevni yufkhav ler mir-a. Nuima sar duidui-eu jeq bifnya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr taef mae laer aqyawf aernya-eu mae. Jaceuq-eu cardawq oeq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr bosav-eu garkawv-anr sharnoeq-eu lafkhoer, aqyawf nanyawf ardanq bae-awr arsaq saq-eu muiqdui dui-eu mae. Aqyawf bosav-eu lafkhoer, Ngar yawmuiq-aer yufkhav-awr, ngaq-anr kakhof-eu Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr hawpir luf mae. Yawdaef daef-eu mqdzaeq dzaqlaer khavngae, Miqyaer lafkhoer naqkhar za mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq taqbyan